Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Hello, my people from Untouchable Mama. Good afternoon, good morning, good evening. I greet everybody. My brothers and sisters, una go don see this video wey I put for my page for there, for Facebook page. Na Facebook I put am. About this men wey carry gun go meet those family for house, say dem dey look for Charles. He say, "Where is Charles?" Dem dey speak, I think the something happen for Mexico because dem dey speak Spanish. My brother, my sister dem, una be careful. Una be careful. If no wama okpa eva, na ya muwa gi, na ya muwa bae. See this one now. Dem so dem no know. Dem no even know where the Charles dey o. Dem no even know where e dey now. But since person know dem, e know the Charles, say na e friend be this one. So dem come go meet e friends. See as dem dey, because the one wey me dey talk for inside, the one wey dey make me dey think. All these people wey carry gun so, I believe say dem no be Ogbalegbe. Dem no be polizia, because if dem be Ogbalegbe, Ogbalegbe no fit go your house. You go dey the person wey dey ask am say, "Where is Charles? Where is Charles?" Make the video, make the, you know, see as dem dey put the gun for your head. If you no talk true, we go shoot you for here. You go do this one for there. Then we carry the woman put the woman join the husband for there. My brothers and my sisters dem, me, I don tire all these things. I wan make am. I wan make am by all means. You wan make am, you no wan work. You no wan use your hand take work. You no wan use your hand take work. See now, person wey sit down yo jejeje, wey no know one or two. I no know whether this man with this wife, whether dem know one or two. But dem dey look for the Charles now. Dem no see Charles. You see wetin happen? Dem go meet the friends. Because dem know say na this man na him go fit know where Charles dey. Because dem no be Nigerian, dem be Ghana people. And dem even tell am say, "If we no see that Charles, you go find am give us. You go, that is, you go go Ghana, go find am, bring am come." Because all these people, wetin dem do so, dem serious, because like say dem no serious. Because sometimes, as I dey watch the video, I say maybe na film. Because first of all, na so me fit, I first think am say, this thing na film wey dem dey do so. Abi na real? Because the way wey dem take dey do am, Ogbalegbe no fit go say maybe he wan go arrest person. He go dey film, he go dey put gun for him head, he go dey ask am say, the other one go dey ask am say, "Where is your friend? Where is your friend?" He go say, "I no know, make una no kill me, make una no do this one. I no know anything. He only call me." Because na wetin the man dey talk for there. "He only call me, we only talk. He tell me say he dey go city. He no tell me where he dey. He no tell me where he dey." So me, I believe say all these people, dem no be Ogbalegbe. E fit be like say dem be, you know now, like Italia wey get, Italian people wey get all this Agbonu Yota, una know wetin I mean. Eh? I believe na im dem be, because Ogbalegbe people no fit do that one. Even though say na Africa sef, dem no fit do that one. Dem dey video am, dem go post am, go online, because as me first see am, I think say maybe dem dey do film. But when I come later come dey watch am, now I say no be film o, na something wey real. Na im dem dey do. My brothers, my sister dem, if you dey follow person dey waka, know the kind person wey you dey follow waka o. Know the kind person wey dey talk to you, because you no know wetin e dey do. Because you see now, because many people dey, because of money, dem no care o. Wey the people even dey, e fit kill him mama because of money. I talk like say e friends. You no see now, dem dey find the Charles dey go now, dem no see am. But na him friend, na dem go meet for house. Charles, dem no see am. Like say dem wan just do something bad now. Say maybe dem wan just still shoot other people now. Dem go just do am instant. Wetin you no know one, wey you no know two. Ah, you go come use the head take carry am. God make we no use our head take carry wetin we no know one, wetin we no know two. I pray make dem see the Charles, make e go answer, because wetin as those people take talk to the man, say if we no see am, that means na you na we go hold, because na your friend. Because you know say if you get best friends, some friends dey wey you say na your friend, best friend, you no know wetin e dey do under under. Because this one now na business, na business. Because the man talk about the money wey e say the child carry, whether na money e carry o, whether na something e carry, but e worth that money. You understand? My brothers, my sisters dem, una suffer o, una suffer. Some people, even because of 50 euro sef, dem fit do wetin dem no want, wetin go cost person life. Talk less of say money like that. And all those people wey no wan work, wey dem dey call lazy youth, I no know say dem still dey Ghana. Me even dey think say na only Nigeria na be yahoo yahoo. I no know say dem still dey there full Ghana. Na wa, I wan make am by all means. You wan make am by all means. You wan go put another person for problem. See those one now. I pray make anything no do them. I even pray make the video even go, maybe make e go reach Ogbalegbe hand, because this thing no be normal thing. Because people dey wey their brain, because of small money, dem go take person life. I pray make e reach Ogbalegbe hand. At least make dem, because that thing, whether na real gun dem hold, whether no be real o, me I no know, because you know say if person come meet you for house now, you no even ask am say this one na real gun, because person wey you no expect, e carry gun come dey do you like that. You no even, you go dey think say, oh God, na today e just reach, na today the life wan end so. As I dey watch am, the thing I dey shake, dey watch am, say na film, na film dem dey do. When I come dey hear about money wey dem turn, I say, okay, see wetin dey inside my brain. Now I come talk say, okay, na business dem do. So that one, e gbaga. Na dem come say, okay, e friend, na you go find am bring come. If you no find am bring come, na you we go hold. Na wa o, my brothers and sisters. From Untouchable Mama, my brothers and sisters, I pray may everything go well for the family, because nyawa ma nyawa ya we say, I pray may e go well, because wetin you no know one, you no know two. May you come, because this thing dey happen. E dey happen. Person wey you say maybe you wan just help like that, or maybe you talk to am, e get problem, you just because you talk to am, e dey happen now. But just because you talk to am, maybe Ogbalegbe enter your phone, you go ya jega nere. Dem go say na two of una. Na before dem go come say, okay, you be innocent, but you first dey inside. E dey happen, eh? Because na make am you dey know the kind person wey you know, so you no fit know the kind person wey you even dey follow waka. Just be careful of people. Person wey you know say e dey chook im hand for wetin e no clean, just leave am or make e dey go, because otherwise e go wetin you no expect, na you go come see. See the woman now, the woman dey shake for there. All those people now, dem no sleep o. Dem no sleep. Then even dem come and sef, dem dey fear. And una know say Mexico no be say na all those place, Mexico, Venezuela, the other place, all those place, na wa. My brothers and sisters, from Untouchable Mama, I greet everybody. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to like, comment, and share with your friends. One love, one love. Keep us together. Wa bye bye.